بالقتل ما يرتاح قلبي إذا حتقد كرفتي ما بيتون بالمصطفى أنوارنا دائما أمسك يا بحر مالك الرب يا علما في ذخرنا ظهورها في المعاني دوب متلطمة أيامها والليالي صايمة قايمة بحق تنزيل مولانا العلي قايمة تحت رعاية من طه نشأت عظيمة المولى قد تايما بالله بالله يا لك عارفة علما في نور قلبي وعي ذخري لنا رحمة نعم شفيقة ولا هي عننا نائمة يرتاح قلبي لا حتقدك بالدون بالمصطفى أمسك يا بحر مالك الرب يا علما في ذخرنا سيوف البات رقات عصرما بها تمينا وننذر أنفسنا حريما حول الحما إن ظهرت القوي قدما في صفنا فاطمة معنا أبو فاطمة يرتاح فرج علينا ووفنا القسمة هب لنا عوافيك وامل تامة دائما وعند رسه الجبين أرسل لنا الختمة بجاه خير الورى ذي الهمة العظيمة يرتاح وكل قلب متعلق بأهل هذه المعالم أن الله يعيد علينا وعليكم نسمات هذه الحضرة الصديقية الكاملة والوراثة التامة لخير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم
ويعيد علينا عوائد فخر الوجود والعوالم الشيخ أبي بكر بن سالم بصلاح القلوب والقوالب والظواهر والبواطن وصلاح الشان في الدين والدنيا والبرزخ والآخرة، وأن يصلح لكل منا دينه الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي إليها معادنا، وأن يجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، ويجعل الموت راحة لنا من كل شر، ويجعلها مجامع مذكورة في العالم الأعلى بخير ما تذكر به مجامع المقبولين عند الله، ويفيض عليهم فيضات وجود، وتجري عليهم سيول من فيض البر الودود في الغيب والشهود، يسعد بها الكل منا ومنهم مع كل مسعود. اللهم أسعدنا بأعظم السعادة، وأصلح لنا الغيب والشهادة، واجعلها اللهم مجالس هنا ومجالس إدراك للمنى، ومجالس اتصال بعبادك الأمنا، ومجالس وداد لك ولرسولك محمد وأهل بيته وصحابته ولساداتنا آل بعلوي ومن سار في القدم النبوي، واجعلها اللهم وصلا لا تنقطع، واجعل اللهم سبب للرقي مع من يرتفع، واجعل اللهم سبب لصلاح الحال كله ودفع سوء أهله، وجمع القلوب عليك والوصول إليك والوصال من حضرتك العظيمة، ونقاء القلوب عن الشوائب والشرب من أحلى المشارب، والبركة في الأعمار وصرفها في خير ما يرضيك عنا، وختمها لنا بأكمل الحسنى، واجعل كل منا ومنهم من خواص أهل حسن الخاتمة، واجعل كل منا ومنهم من خواص أهل الحسن السابقة، واجعل كل منا ومنهم من خواص أهل السعادة الكبرى في الدنيا وفي الأخرى، مع صلاح الشؤون كلها ودفع الشرور كلها وبلوغ الآمال كلها في خير ولطف وعافية. وعلى كل صالح وتشفع بها، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الشيخ أبو بكر بن سالم. الحمد لله الذي اصطفى من خواص عباده أرباب اصطفاء، وجعلهم شموسا مضيئة تنقشع بنور الوهاب جلابيب الظلم الجهل عن قلوب الأولي الإعراض والجفاء، وخصهم بالزلفى لديه فصاروا أئمة وهدى منه وإليه، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، وصلاته وسلامه الأتمان على الحبيب المعصوم سيدنا محمد الإمام المرسلين وآله الطاهرين وصحبه والتابعين. أما بعد، فهذه نبذة مختصرة من مناقب سيدنا فخر العوالم أبي بكر بن سالم، نفعنا الله به في الدنيا والآخرة، آمين. نسبه الشريف من جهة أبيه هو الشيخ الكبير فخر العوالم أبي بكر بن سالم بن عبد الله بن عبد الرحمن بن عبد الله بن شيخ عبد الرحمن السقاف ابن محمد مولى الدويلة ابن علي بن علوي ابن الأسد العظام الفقيه المقدم محمد بن علي بن محمد بن علي بن علوي بن محمد بن علوي بن عبيد الله ابن سير الإمام المهاجر أحمد بن عيسى ابن محمد النقيب ابن علي العريضي ابن جعفر الصادق ابن محمد الباقر ابن علي زين العابدين ابن الحسين ابن علي بن أبي طالب وابن فاطمة الزهراء البتول بنت سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نسبه الشريف من جهة أمه هي الشريفة العفيفة طلحة بنت عقيل ابن أحمد ابن أبي بكر سكران ابن الشيخ عبد الرحمن السقاف إلى آخر النسب. وجود سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم كان وجوده بالتريم يوم السبت 23 من شهر جماد الأولى سنة 19 و900 هجرية، وقد تربى بأبيه وعين العناية تراعيه في ظاهره وخافيه، وقد شهره الكثير من الأولياء والصالحين قبل وجوده في حال صغره، فمنهم السيد الشريف أحمد بن علوي بن عبد الرحمن السقاف صاحب مريمة، فقد كان يأتي العينات ويجلس في الحافة التي أحياها سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم، وهي إذ ذاك أحجار وسلم كثيرة ويقف فيها، ثم يقول يولد في هذا المكان رجل عالم كبير القدم ويسكن هذا المكان، ويشير إلى موضع الذي كان فيه سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم، وهذا مسجده ويصلي فيه، وهذا بيوته ومساكنه. وكذلك ممن بشر به الإمام العارف محمد بن أحمد جمال الليل
مقدم بطربة المصب بالقصم، وكذلك الشيخ الإمام العارف شهاب الدين أحمد بن عبد الرحمن، وكذلك سيدنا الإمام أبي بكر العدروس العدني وغيرهم كثير. وقد حصل الشيخ للشيخ العارف فارس باقيس لما زار حضرموت أتى إليها نحو 300 مريد، ولما أراد دخول مدينة التاريم وظهرت له أشعة أنوار سادتنا العلويين خاف أن يسلب حاله، فطلب من السادة العلويين خفيرا يسحبه، فقالوا لولا تخف منا سلبا، فقالوا إني أريد الانحدار إلى زيارة الضريح نبي اللاهوت، وسأمر على كثير من مشايخ الجهة من البكشير وبكشير وألبن سلم وألأبي شعيب وغيرهم، وألح عليهم في طلب الخفير، فاختار سيدنا الشيخ أبا بكر بن سالم، وكان إذ ذاك صبيا، واستصحبه معه خادما يلقب بباقهاول ليحمله لصغره، وكان ممن صيب الشيخ فارسي تلك الزيارة الشيخ العارف عمر بن مخرمة لما مر عليه ببلد سيوون، فلما رأى الشيخ عمر سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم وباقهاول حاملا له نظرا إليه وصوب نظره وأنشد قائلا شعرا ارتجالا: يا قضيب الذهب الله بعينه يراعيك، كل وادي كبير الألقه قدام واديك. ثم قال: أسعد الله مسا صباحك مسا صاحبك يا باقهاول، إيش ذا النخل اللي يخرب وعاد نقاول. اشتغل سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم بطلب العلوم النافعة من أيام صغره، وأخذ عن عدد كثير من المشايخ كمثل العلامة العمر بن محمد باشيبان المتوفى سنة 944 بمدينة قسم بحضرموت، والشيخ الإمام أحمد بن علوي باجهدب، والشيخ أحمد شهاب الدين، وكثير منهم من مشايخهم. ثم وذكر أن الشيخ أبو بكر بن سالم أنه مدة 40 سنة يصلي الصبح بوضوء العشاء، ويصلي في مسجد باعيسى باللسك، ويسعى كل الليلة إلى التاريم، يركع في مساجدها ويملي حضاناتها بالماء لشرب الدواب. وقال الفقيه المقدم سراج الدين قال: سمعت سيدي الشيخ أبو بكر بن سالم يقول في آخر عمره، يقول: ما أعلم إني تركت صلاة الضحى والوتر على الكمال. ثم أما وفاته رضي الله عنه ونفعنا به في الدارين. قال الفقيه أبو بكر بن محمد باوزير: انتقل سيدنا وبركاتنا الإمام الأقطاب سيدنا الشيخ بركة الإسلام والمسلمين الحبيب الغوث الشيخ أبو بكر بن سالم ليلة أحد بعد العشاء 27 شهر ذي الحجة الحرم آخر سنة 99 في القرن العاشر من هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ini adalah sebagian daripada terjemahan biografi Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim yang akan saya bawakan dengan bahasa Indonesia. Puja-puji bagi Allah yang telah memilih hamba-hambanya agar bisa dekat kepadanya dan dijadikan penerang yang terang dengan nur dan cahayanya, bisa menghilangkan daripada kebodohan dan menjauhkan dari orang-orang yang protes dan ingkar kepadanya serta berpaling kepadanya. Kemudian menjadikan orang-orang pilihan dekat kepadanya sehingga menjadi imam-imam, orang-orang yang bisa memberikan hidayah darinya dan padanya hidayah Allah Subhanahu wa taala jalankan. Sebagaimana firman Allah, sesungguhnya rijalun sadaqu ma'ahadullah alaih, ada beberapa orang yang mereka konsisten dari apa-apa yang dia janjikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salam sejahtera secara sempurna kepada kekasih yang selalu terpelihara Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada sahabat dan keluarganya yang suci dan sahabat serta tabi'in. Ini adalah sedikit sekali daripada sejarah biografi Sayyidina Syekh. Kebanggaan daripada bendera-bendera yang berkibar adalah Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Beliau nasabnya sudah kita sebutkan tadi, bahwasanya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, keberadaan beliau pada hari Sabtu tanggal 23 pada bulan Jumadil awal tahun 1919 Hijriah. Sesungguhnya beliau telah dididik langsung oleh ayahandanya Sayyidina Salim yang tidak henti-hentinya selalu menjaga
memelihara, mengajari secara langsung Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Lalu beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala menjaga beliau selagi beliau masih di dalam perut ibunya. Bahkan banyak sekali para aulia yang telah mendeteksi keberadaan Syekh Abu Bakar bin Salim, akan munculnya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim sebelum Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim keluar di dunia ini. Di antaranya daripada imam-imam itu yang telah mendeteksi secara dini akan munculnya orang besar, akan munculnya orang agung, yaitu Sayyidina Syarif Ahmad bin Alwi bin Abdul Rahman As-Segaf, yang beliau datang ke tempatnya Syekh Abu Bakar bin Salim, sedangkan Syekh Abu Bakar bin Salim belum dilahirkan. Dan di situ pula Al-Imam memberikan isyarat bahwasanya nanti akan lahir orang agung di tempat ini, dan ini adalah masjidnya, dan ini adalah tempat khalwahnya, dan di sini akan datang orang dari penjuru dunia. Lalu saudara-saudara sekalian, padahal waktu itu Syekh Abu Bakar bin Salim belum dilahirkan oleh ibunya. Saudara-saudara sekalian, Syekh Abu Bakar bin Salim adalah orang yang agung dan besar, saudara-saudara sekalian. Yang kita lihat Habib Hadi Al-Haddad, Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid, Habib Hussein bin Hadi, Habib Salim bin Jindan, Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar, itu adalah sebagian daripada hasanatnya Syekh Abu Bakar bin Salim. Beliau-beliau itu adalah kebaikan daripada kebaikan Syekh Abu Bakar bin Salim. Beliau-beliau awliyaillah yang sudah saya sebutkan tadi adalah mendapatkan sedikit keberkahan, dan daripada keberkahannya Syekh Abu Bakar bin Salim, termasuk Habib Umar yang di depan kita ini adalah barakah dari barakahnya Syekh Abu Bakar bin Salim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka saudara-saudara sekalian, saat disebutkan bahwasanya di sini adalah tempatnya, di sini tempat beliau, di sini tempat beliau akan mengajar, maka di antara yang memberikan kabar gembira adalah Sayyidina Syekh Abu Bakar Al-Idrus Al-Adani, dan banyak sekali orang-orang yang telah memberikan kabar bahwasanya akan muncul orang agung di kota Ainat. Bahkan terjadi satu karamah yang sangat besar. Tak kala Imam Syekh Al-Arif Faris Bagis, beliau datang ke Hadramut. Tak kala datang ke Hadramut, datang bersama 300 murid-muridnya. Lalu dia datang ke Hadramut. Begitu sampai di kota Tarim, maka terpancar dan tampak akannya nur cahaya yang terpencar dari keluarga Sada Al-Alawiyin. Maka Imam Baksyar tadi takut dia punya kedudukan akan diangkat dan akan dicabut serta diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia meminta tolong kepada para jiban pada zaman itu agar diberikan seorang yang menemani dia dari keluarga habaib. Lalu mereka menunjuk Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Tak kala itu Sayyidina Syekh masih kecil, saudara-saudara sekalian, tidak sampai 10 tahun, saudara-saudara sekalian, sehingga dimintalah Bagahawal, seorang yang menemani dan seorang yang membawa Syekh Abu Bakar bin Salim, bahkan digendong Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim untuk menjaga agar imam yang datang di kota Tarim ini tidak hilang nur dan cahayanya, saudara-saudara sekalian. Lalu saudara-saudara sekalian, tak kalah beliau melewati kota Siun, dan tak kalah Sayyidina Umar, Syekh Umar Sayyidi melihat Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim hamilan lahu, nazar ilaihi wa sawwaba nazaruhu, maka dia melihat dengan sangat cermat. Lalu berucap Sayyidina Syekh Umar tadi sambil mengatakan, ya ghadibadz dzahab, wahai serpihan-serpihan emas, Allah bi'ainihi yura'ik, Allah dengan pandangannya langsung akan menjagamu. Kullu wadin kabir alguh qaddamu wadik, semua telaga nanti akan terlempar di depan telagamu. Dari itu saudara-saudara sekalian, Imam Al-Azim, beliau dari kecil sudah bersungguh-sungguh untuk menuntut ilmu, sudah bersungguh-sungguh untuk mencari ilmu, belajar kepada guru-gurunya, sampai banyak sekali guru-gurunya. Di antara guru-gurunya adalah Sayyidina Umar Muhammad Bashiban Al-Mutawaffa sana 44 di Madinah Qasam bi Hadramut, wa Syekh Al-Imam Ahmad bin Ma'alwi Aba Jahdab, wa Syekh Ahmad Syihabuddin, wa Syekh Abdul Rahman bin Alwi, wa Syekh Al-Kabir Ma'ruf
bin Abdullah ba Jamal wa Syekh Abdullah ba Makhramah. Ini adalah saudara-saudara sekalian daripada guru-guru daripada Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Marhaba ya hayyu salam marhaba. Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim meninggalkan wirid-wirid yang sudah kita baca, meninggalkan ilmu yang tidak sedikit, meninggalkan kata-kata hikmah, meninggalkan kalimat-kalimat yang bisa dijadikan sebagai filsafah hidup kita. Di antara kata-kata yang selalu diucapkan oleh Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, arba'u awqatik waqtun tubni bihi nafsuk wa aksaru awqatik waqtun tujad bihi nafsuk. Sesungguhnya sebesar-besar keuntungan daripada waktu yang kamu habiskan apabila nafsumu engkau matikan saat itu, dan sebesar-besar kerugian bagi waktu yang engkau lalui adalah waktu di mana nafsumu di situ engkau hidupkan dan nafsumu menjadi-jadi menuntut keinginannya dan engkau menurutinya. Dan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim mengatakan, man lam yuhafid 'ala al-awqat lam yaslam min al-afat. Barang siapa yang tidak menjaga waktunya, maka dia tidak akan aman dari malapetaka yang diakibatkan dia membiarkan waktunya hilang dengan tanpa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau mengatakan bahwasanya man waqa'a bis-sallat istahaqqa at-tabi'at. Barang siapa yang tergelincir dengan dosa-dosa yang nista, sesungguhnya dia nanti akan mendapatkan sanksi yang keras dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga mengatakan, man lam yujahid fil bidayat lam yasil ila nihayat. Barang siapa yang tidak sungguh-sungguh saat permulaan dia menitih jalan-jalan aulia-aulia Allah, maka dia tidak akan sampai ke tujuan yang dia mau, saudara-saudara sekalian. Beliau juga mengatakan bahwasanya man jalasal akhyar, siapa orang yang berteman, siapa orang yang duduk bersama orang-orang yang saleh, hudhiya bil asrar, dia akan mendapatkan rahasia-rahasia dari Allah yang orang lain tidak tahu, saudara-saudara sekalian. Wa man jalasal asyrar, dan barang siapa yang berteman dengan orang-orang yang jahat, sesungguhnya api neraka yang panas akan menunggu untuk membakarnya. Maka beliau juga memberikan kita agar selalu merasa qanaah. Qanaah artinya tidak tamak dan kita merasa cukup, merasa legowo dengan ketentuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan nyaman dengan apa-apa yang diberikan oleh Allah, dan tidak berambisi karena diri kita ingin menginginkan sesuatu. Sesungguhnya sesuatu itu sudah ditulis sebelum kita lahir di dunia ini, saudara-saudara sekalian. Al-Imam, seorang imam alim azim, mengatakan, kaifa talabuka lis-sabiq wa huwa sababu fi 'itaika fil lahiq. Bagaimana permintaanmu yang akan datang itu adalah sebab pemberian Allah di alam sebelum engkau diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ambisi, saudara-saudara sekalian, oportunis tidak perlu, saudara-saudara sekalian, karena setiap kedudukan itu adalah Allah yang memberikan. Setiap derajat Allah yang memberikan. Setiap pangkat dan jabatan itu adalah Allah yang memberikan, saudara-saudara sekalian. Terakhir sekali, saudara-saudara sekalian, beliau mengatakan fil qanaa'ah rahah. Sesungguhnya saat kita nerima dengan apa-apa pemberian Allah Subhanahu wa taala, akan nyaman, sentoso, bejo, adem hati ini kita, saudara-saudara sekalian, karena kita menerima pemberian Allah Subhanahu wa taala. Wa fi tama'i dhulm wan nadamah. Saat kita rakus, berambisi, saudara-saudara sekalian, maka kita akan dihina-hinakan dan kita akan merasa mendapatkan penyesalan, yang penyesalan itu nanti akan membuat kita malu, saudara-saudara sekalian. Yang terakhir, beliau Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim berkata, khudh minal ilmi ma nafa' in kunta tasmin kalami tasma'. Wahai engkau, ambillah ilmu-ilmu yang bermanfaat ini apabila mata hatimu mendengarkan daripada kata-kataku. Ini saja, saudara-saudara sekalian, sebagian daripada biografi seorang azim, lautan yang tidak ada ujungnya. Maka dari itu mudah-mudahan kita semua tidak keluar dari ini kecuali Allah zuhdan wa min ju'in tawa layali, semata-mata karena
zuhud untuk Allah, dan demi hal tersebut beliau rela tidak makan bermalam-malam. وما مضى حتى أقام الدين Dan tidaklah berlalu Nabi Muhammad melainkan agama ini telah berdiri dengan kokohnya, وصار سهلا واضحا مبينا sehingga agama ini menjadi demikian mudah, jelas dan terang benderang. فلم تخف أمته فتونا Dan umat beliau ditinggalkan tanpa takut ada perpecahan ataupun fitnah. بل عصموا في الجمع عن ضلال. Namun umat senantiasa mereka dibentengi dari kesesatan selama mereka dalam persatuan mereka. وقال لا تجتمع أمتي على ضلالة أبدا. Disabdakan oleh Nabi Muhammad, umatku tidak akan berkumpul sepakat di dalam kesesatan selama-lamanya. وهذا من فيض الله على الأمة بواسطة هذا النبي. Dan ini merupakan anugerah yang Allah Ta'ala berikan kepada umat dengan berkat Nabi Muhammad. فإن العصمة للأنبياء وللملائكة. Sebab sesungguhnya sifat ismah tersebut atau kemaksuman adalah untuk para nabi-nabi dan para malaikat. وأعطى الله الأمة جمعها ألا تجتمع على ضلالة بل عصمها في جمعيتها. Namun Allah Ta'ala memberikan ini kepada umat di dalam persatuan mereka, diberikan ismah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kesesatan. هو القائم السجاد في غسق الدجى. Beliau adalah yang senantiasa bangun malam dan banyak bersujud di tengah malam yang gelap gulita. فسل ورم الأقدام عن خير صابر. Cari tahulah tentang kisah bengkaknya kaki beliau, sebaik-baiknya orang yang bersabar dalam beribadat. هو الزاهد الملقي لدنياه خلفه. Beliau adalah seorang yang zuhud, yang melemparkan dunia di belakangnya. هو المجتزي منها بزاد المسافر. Yang mana beliau hanya rela mengambil dari dunia itu secukupnya seperti bekalnya musafir. وباذلها جودا بها وسماحة. Dan beliaulah yang rela mengorbankan, memberikan dunia kepada siapapun. بكف نداها كالسحاب المواطر. Dengan telapak tangan yang mana embunnya demikian indah dan luhur. وفي السخاء كأنه البحر زخر. Di dalam kedermawanan beliau bagaikan lautan yang mengalir dengan derasnya. يعطي مئينا وألوفا من حضر. Apabila memberi ribuan orang tanpa peduli mereka. فالحمد لله الذي جعلنا في أمته. Alhamdulillah yang telah menjadikan kita sekalian daripada umat Nabi Muhammad. ولقد مضى على مفارقته لهذه الدنيا صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه 1424 سنة. Telah berlalu sejak wafatnya beliau selama 1424 tahun. ولهجرته والتي نحن في ذكراها في أول العام 1434 سنة. Dan sejak hijrahnya beliau yang mana sekarang kita berada di awal tahun ini adalah 1434 tahun. وكملت في هذه الأيام القريبة لوفاة هذا البدر من بدور عترته الطاهرة سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم 441 سنة. Dan sempurna di dalam hari-hari yang mulia ini tepat 441 tahun dari wafatnya Syekh Abu Bakar bin Salim. انظروا في مذاهب البشر على وجه الأرض. Lihatlah di dalam madhab-madhabnya manusia di muka bumi ini. وفي مبادئهم وأفكارهم. Dan juga di dalam pola fikir mereka. وفي أنظمتهم وما يرتبون في حياتهم. Dan juga di dalam undang-undang dan aturan yang mereka atur dalam kehidupan sehari-hari mereka. أي شيء منها كان مقدار هذه السنين ثابتا ونافعا إلى الوقت والحين. Tanyakan, apakah undang-undang tersebut selama tahun-tahun ini tetap bisa langgeng dan tidak ada perubahan sama sekali? أفكار أهل أوروبا. Apakah pemikiran orang Eropa bisa bertahan sedemikian lama? أم أفكار أهل أمريكا. Ataupun pemikiran orang-orang Amerika bisa bertahan? أم أفكار أهل روسيا. Ataupun pemikiran orang Rusia? أو أحد في أفريقيا. Atau aturan-aturan yang dibuat oleh seseorang di Afrika? أو من هو صاحب مبدأ في الهند. Ataupun siapa gerangan orang yang memiliki undang-undang di India? أو في بقية شرق آسيا. Ataupun di Asia Tenggara? كلما برزوا على العالم بفكرة وخطة ادعوا أنها الصالحة المصلحة للبشر لا يمضي عليها ما بين 30 إلى 100 سنة إلا انكشف أنها غير صالحة وأنها لا تفيد البشر. Tiap kali salah seorang daripada orang-orang tersebut memunculkan suatu pemikiran
mereka di alam dunia ini, akan tetapi tidak berlalu 30 atau hingga 100 tahun, melainkan terungkap kepada dunia kebobrokan dan kerusakan dan kegagalan daripada pemikiran dan undang-undang tersebut. وكثير من الذين كانوا ينادون بها ويصفقون لها يحرقون أعلام أصحابها وصورهم. Dan banyak kali orang-orang yang tadinya dahulu bertepuk tangan membela daripada pemikiran dan aturan tersebut berubah menjadi membakar dan menimbulkan pergolakan menentang aturan-aturan tersebut. لكن منهج الشيخ أبي بكر بن سالم لا زال نافع ومفيد. Namun ajaran yang dibawa oleh Syekh Abi Bakar bin Salim senantiasa memberikan manfaat kepada kita sekalian. يستفيد منه الصغير والكبير. Ditimba manfaatnya oleh yang besar maupun yang kecil. ويستعد به لعالم المصير. Yang mana semuanya itu menjadikan bekal dan persiapan kita untuk kembali kita ke akhirat kelak. لأنه منهج ليس وليد فكر البشر. Sebab ini adalah suatu pemikiran, suatu perjalanan, suatu ajaran yang tidak terlahirkan dari pikiran manusia. ولا مأخوذ من مجرد التجارب الواقعة في الحياة. Ataupun hanya diambil dari sekedar diuji coba di dalam kehidupan. لكن منهج قام على قدم التبعية الكاملة لسيدنا النبي محمد بن عبد الله. Akan tetapi aturan yang diambil atas dasar peneladanan mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهو الذي قال عنه ربه وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Beliaulah yang difirmankan oleh Allah Ta'ala tentang beliau, sesungguhnya tidaklah dia berbicara bersumber dari hawa nafsu dan keinginannya, namun semata-mata wahyu yang diwahyukan oleh Allah. قال جل جلاله أفحكم الجاهلية يبغون. Berfirman Allah Ta'ala, apakah mereka menginginkan hukum jahiliyah, itukah yang mereka inginkan? ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Siapa gerangan yang aturannya lebih baik daripada Allah bagi kaum orang-orang yang berkeyakinan? وقال جل جلاله ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Tidakkah Allah Ta'ala mengetahui siapa yang diciptakannya? Sesungguhnya Allah Ta'ala maha lembut lagi maha mengetahui. وقال قل أأنتم أعلم أم الله. Allah Ta'ala juga berfirman, apakah kalian lebih tahu atau Allah yang lebih mengerti? أأنتم أعلم أم الله. Apakah kalian lebih mengerti ketimbang Allah Ta'ala? جل جلاله وتعالى في علاه. ولذلك لا يهتدي البشر في وقت من الأوقات لحقيقة من الحقائق العلمية الكونية إلا ووجدوا في كلام الله وكلام النبي وكلام الصالحين ما يتوافق مع ذلك. Dan juga ditemukan oleh para ilmuwan di dalam mereka menemukan sesuatu daripada bidang keilmuanan mereka, melainkan mereka dapati pengetahuan yang baru mereka dapatkan sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Allah ataupun disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لأن معلمهم هو خالق الكون بيده. Sebab yang mengajarkan mereka adalah sang pencipta alam semesta. وأما ما لم يصلوا فيه إلى الحقيقة العلمية ولكن نظرية كما يسمونها علمية فخذ منها مئات وألوف انكشف أنها غير صادقة وأنها غير صحيحة. Adapun ilmu yang tidak mengungkap daripada hakikat dan kebenarannya, maka itu adalah ilmu yang merupakan baru prasangka sekedar uji coba saja. وليس في الوجود حقيقة علمية تقتضي بأن المحرمات التي حرمها الله يمكن أن تتحول إلى خير للبشر أبدا. Dan tidak ada daripada ilmu-ilmu yang mengungkap suatu hakikat yang pernah menyatakan sedikit pun bahwa hal-hal yang diharamkan oleh Allah Ta'ala akan membawa kebaikan sedikit pun bagi umat manusia. فمهما اكتشفنا في الوجود من حقائق علمية لا يمكن أن يكون فيها شيء يثبت أن الزنا خير للناس أو فيه صالح لهم من قريب ولا من بعيد. Dan juga di dalam ilmu-ilmu yang mengungkap hakikat tersebut tidak pernah ada pernyataan yang mengungkapkan bahwasanya perzinahan lebih baik bagi manusia dan lebih membawa kebaikan bagi mereka. Sama sekali tidak pernah hal itu diungkapkan. بل في الحقائق العلمية ما يثبت ضرره على صحة الإنسان. Bahkan di dalam keilmuan
yang mengungkapkan bahwasanya itu akan memberikan bahaya kepada seorang manusia. وعلى اجتماع الإنسان ومجتمعات البشر. Dan juga akan membahayakan kepada kehidupan sosial manusia dan perkumpulan manusia. وعلى النفسية والعقل والفكر. Dan juga akan membahayakan dari segi mental orang tersebut. وكذلك الربا. Begitu juga yang namanya riba. وكذلك شرب الخمر والمسكرات. Ataupun minum-minuman keras pun demikian juga. ولما قال بعضهم لرسول الله هل نتداوى بالخمر قال نبينا إن الله لم يجعل شفاء أمتي فيما حرم عليها. Ketika bertanya seorang sahabat kepada Nabi Muhammad, apakah kami mengambil pengobatan dari minuman keras? Maka disabdakan oleh Nabi Muhammad bahwasanya Allah Ta'ala tidak menjadikan pengobatan, obat di dalam bagi umat itu berada di dalam hal yang diharamkan oleh Allah. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Siapa gerangan yang lebih baik hukum dan aturannya melebihi Allah Ta'ala? Ini adalah bagi orang-orang yang memiliki keyakinan. فاحمدوا الذي جمعكم على دينه. Maka bersyukurlah kepada Allah yang telah mengumpulkan kita semua atas agama Islam ini. وعلى سنة نبيه. Di dalam sunnah Nabi Muhammad. وعلى محبة الصالحين من عباده. Dan dikumpulkan kita semua dalam kecintaan kepada kaum salihin, hamba-hamba Allah. فهي أسباب السعادة في الغيب والشهادة. Maka ini merupakan sebab keberuntungan dari Allah Ta'ala في الدنيا وفي الآخرة. di dunia dan di akhirat. والله ثم والله وهل أعظم من الله نحلف به. Demi Allah, aku bersumpah demi Allah, apakah ada yang lebih besar daripada Allah Ta'ala kita bersumpah dengannya? Tidak ada. ألوف وألوف من المغرورين اليوم موجودين معنا على ظهر الأرض بأفكارهم أو نظرياتهم أو مادياتهم سيتمنون في يوم يجمعنا أجمعين أن حضروا معنا لحظة في هذا المحضر فلا يجدون ذلك. Maka beliau bersumpah bahwasanya kelak di hari kiamat ribuan orang yang dahulu mereka terbuai dengan pola pikirannya, dengan undang-undang yang dia miliki, dengan aturan yang dia miliki, mereka tertipu dengan itu semua. Besok di hari kiamat mereka akan berharap dapat merasakan sesaat hadir di majlis ini, akan tetapi mereka tidak bisa kembali dan mendapatkan nikmat yang semacam ini. إذا انكشفت الحقيقة عن ثمرة ونتائج اجتماعاتهم وثمرة ونتائج هذه الاجتماعات. Tatkala di hari kiamat tersebut mereka akan menyaksikan hasil yang mereka dapat, buah dari pemikiran mereka seperti apa akibatnya, dan mereka melihat kita mendapatkan buah dari majlis yang kita berkumpul pada siang hari ini. والعناية والسعادة ساقتنا حتى أحضرتنا. Sungguh bimbingan Allah dan keberuntungan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita menggiring kita hingga kita sampai berkumpul di tempat ini. وما حضر واحد منكم إلا وقد سمي باسمه قبل خلق السماوات والأرض في كتاب الله. Dan tidak seorang pun dari kalian hadir di tempat ini melainkan telah tertulis dengan namanya di sisi Allah Ta'ala untuk hadir di tempat ini. فقدر ذلك في الأزل والآن كان على ما قدر حصل. Dan semuanya itu telah ditentukan oleh Allah Ta'ala sebelum kita ada diciptakan ke alam dunia ini, kita telah ditentukan untuk hadir hingga saat ini kita hadir. ونسأله كما كتب لنا ذلك أن لا يفرق في القيامة بيننا وبين أهل هذه المجامع من السالكين أشرف المسالك. Dan kita memohon kepada Allah Ta'ala sebagaimana Allah Ta'ala menulis kebaikan tersebut untuk kita, agar Allah Ta'ala tidak memisahkan kita sekalian besok di hari kiamat dari mereka orang-orang para wali-wali besar yang berjalan di tariqah yang mulia ini. فالمرء يحشر في حديث المصطفى مع من أحب. Sebab seseorang dikumpulkan besok sebagaimana di dalam hadis Nabi dikumpulkan di hari kiamat seseorang bersama dengan yang dia cintai. فيا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس أطيب موضع. Ya Allah, kumpulkanlah kami bersama orang-orang yang kami kasihi di surgamu, surga Firdaus, sebaik-baiknya tempat. اعرفوا قدر المجلس. Maka kenalilah betapa agung luhur majlis yang kita hadiri ini. ومن يجالس في هذا المجلس. Ketahuilah, kenali siapa gerangan yang kita duduk di majlis ini, bersama siapa kita duduk. وليمتد نظرك. Dan hendaknya pandangan kita ini kita memandang dengan pandangan yang jauh ke depan. من مجالسة الحاضرين من المؤمنين. Untuk melihat siapa teman duduk kita dari para orang-orang yang hadir dari kaum mukminin di sini. إلى مجالسة الملائكة الذين يحفون بمجالس الذكر. Kemudian juga kita memandang bahwasanya bukan hanya yang nampak, tetapi malaikat-malaikat yang hadir di sini pun menjadi teman duduk kita saat ini. إلى مجالس الأرواح الطاهرة من أهل البرازخ التي تحضر مجالس الذكر.
Dan juga kita duduk di sini mendampingi para arwah yang suci yang berkumpul di majlis zikir ini. إلى مجالسة رجال السند إلى الشيخ أبي بكر ومن الشيخ أبي بكر إلى النبي محمد. Dan juga kita melihat daripada arwah-arwah yang suci, daripada rantaian keilmuan yang bersambung sampai Syekh Abu Bakar bin Salim terus menurun sampai ke atas. وارجع إلى مجالسة سيدهم إمام الحضرة وسلطانها. Dan juga bahwasanya yang menjadi teman duduk kita saat ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ikut hadir. الذي قال فإن صلاتكم علي تبلغني حيث كنتم. Yang mana beliau mengatakan salawat kalian akan sampai kepadaku dimanapun kalian ucapkan. قالوا كيف تبلغك صلواتنا إذا أرمت قال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجسادنا معاشر الأنبياء. Bertanya sahabat kepada Nabi, bagaimana salawat kami sampai kepada engkau, padahal apabila engkau telah diikut dalam kuburmu engkau akan lapuk dan akan habis. Maka Nabi Muhammad mengatakan, sesungguhnya Allah Ta'ala mengharamkan bumi untuk memakan jasadnya para nabi-nabi. وإمام الحضرة سيدنا محمد. Pemimpin hadrah ini adalah Nabi Muhammad. وأهل الحضرة من الأنبياء والمرسلين. Dan juga orang-orang yang hadir di hadrahnya beliau adalah para nabi-nabi والملائكة والمقربين. serta para malaikat dan para wali-wali. والصديقين والشهداء والصالحين. Dan orang-orang yang dimuliakan dari para syuhada dan salihin. كلهم لا يحبون ولا يرغب في مجالستهم إلا من أجل الله. Mereka itu tidak kita idamkan untuk duduk bersama mereka dan dekat dengan mereka, melainkan semata-mata karena Allah. إلا لطلب القرب من الله. Semata-mata untuk mendapatkan pendekatan kepada Allah Ta'ala. إلا لذيل رضوان الله. Semata-mata agar kita semuanya dengan berkat mereka mendapatkan ridha-Nya Allah. فإذا صحت النية كنا أيضا في مجالسهم مجالسين لله. Apabila niat kita sudah benar, maka kita pun di dalam majelis mereka kita duduk bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. وهو القائل في الحديث القدسي أنا جليس من ذكرني. Dan Allah berfirman di dalam hadis qudsi, aku menjadi teman duduk bagi mereka orang-orang yang berzikir kepadaku. إذن فمن الذي يجالس في هذه المجالس؟ Maka siapakah gerangan yang saat ini kita sedang duduk bersamanya? وسع مشهدك. Luaskan pandanganmu. يوسع الله مددك. Niscaya Allah akan meluaskan anugerahnya atasmu. نحن الآن مجتمعون بتوفيقه Sekarang kita semua berkumpul dengan taufik dan bimbingannya, وبفضله علينا. dengan karunia dan anugerahnya. وهو الذي رتب حضور الملائكة. Dan Allah yang mengatur kehadiran malaikat saat ini kepada kita, إخبار الصادق المصدوق. sebagaimana diberitakan oleh Nabi Muhammad. وإحضار الأرواح الطاهرة. Dan juga Allah telah menghadirkan arwah-arwah yang suci. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ما اجتمع قوم من أمتي فدعا بعضهم وأمن الآخرون إلا استجاب الله لهم. Dan beliaulah yang bersabda di dalam hadis, tidaklah berkumpul sekelompok umatku kemudian salah seorang mereka berdoa dan yang lain mengaminkan, melainkan Allah Ta'ala kabulkan doa mereka untuk semuanya. وقال كما جاء في صحيح الإمام مسلم ما لا يقعد قوم يذكرون الله إلا نزلت عليهم السكينة. Sebagaimana juga dalam Sahih Muslim bahwasanya tidaklah duduk sekelompok kaum zikir kepada Allah Ta'ala melainkan turun sakinah untuk mereka semua yang hadir, kedamaian. وغشيتهم الرحمة. Dan diliput dengan rahmat Allah. حفتهم الملائكة. Dan malaikat pun ikut hadir bersama mereka. وذكرهم الله في من عنده. Dan yang terutama Allah Ta'ala menyebutkan mereka semuanya dan membanggakan di hadapan makhluk-makhluknya yang lain. فبأي شيء يذكرك؟ Maka dengan apakah Allah Ta'ala menyebut kita semua? أنت بذنبك وعجزك وضعفك ادخل في بركة الصالحين. Engkau dengan kekurangan, dengan dosa dan dengan kealpaanmu, maka masuklah engkau di dalam keberkahan kaum salihin. فإذا بيننا ولي واحد في الجمع كفى أن ينظر الله إلينا كلنا ببركة ذلك الولي. Apabila di dalam perkumpulan kita ini ada satu orang wali saja, maka cukup satu orang wali tersebut dengan berkatnya Allah Ta'ala memandang semua yang hadir dengan pandangan rahmatnya. وفي الأمة لا يجتمع من أهل الجنة. Sesungguhnya setiap orang akan mendapatkan bagiannya nanti. لكن الدرجات مختلفة. Namun tidak sama derajat yang dicapai oleh setiap yang hadir di sini. والأقسام والأنصبة متفاوتة. Dan sesungguhnya bagian yang didapat dari setiap yang hadir masing-masing itu berbeda-beda. كل على قدر الصفاء والاقتداء.
Semuanya tergantung dari kadar kesucian batinnya dan kadar peneladanannya. نال الهدى في أحسن استقبال. Maka dengan kadar itu semua dia mendapatkan hidayah dari Allah Ta'ala di masa depannya. وكم خفيف الناس من مسكين. Berapa banyak yang tersembunyi di kalangan manusia orang yang nampaknya miskin dan patut قد dikasihani. امتلأ من صفوة اليقين. Namun orang tersebut telah penuh hatinya dengan kesucian keyakinan kepada Allah Ta'ala. وهان بين الناس ذو طمرين. Mungkin nampak hina di antara manusia seseorang yang fakir miskin hidupnya. وهو لدى الحق عظيم عالي. Namun dia di sisi Allah amatlah agung, amat tinggi derajatnya. كم بحسن الظن من إمدادي. Berapa banyak dengan berkat husnudzan anugerah Allah Ta'ala قد tercurahkan ناله من كان ذا اعتقادي. dan dicapai oleh orang yang memiliki keyakinan di dalam hatinya. في خامل إمام حق هادي. Di dalam persembunyiannya terdapat seorang imam yang membawa kebenaran, membawa hidayah. يرونه الناس من الجهال. Akan tetapi di mata manusia nampak di luaran dia sebagaikan orang bodoh yang tidak ada harganya. وقد جاء في تاريخ سيدنا الإمام عبد القادر الجيلاني أنه دخل واثنان معه إلى بيت بعض الأولياء. Diriwayatkan di dalam sejarah Al-Imam Syekh Abdul Qadir Jailani tatkala dia ingin berziarah kepada seorang wali, bersama beliau ada 2 orang ikut juga. وبداية ظهور سيدنا الشيخ أبي بكر بالتربية الخاصة والدعوة كان بإشارة من الفقيه المقدم وسيدنا عبد القادر الجيلاني. Dan juga di permulaan kewalian Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim adalah dengan isyarat daripada Al-Faqih Al-Muqaddam dan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. قال فلما دخلوا في بيت الولي قال واحد فيهم أنا جيت أختبر هذا الإنسان الذي اشتهر بالولاية ومعي له أسئلة صعبة أرى هل هو صاحب علم أم لا. Ada satu orang yang datang berkunjung kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Salah satu dari mereka berkata, saya datang hanya untuk mengetes, menguji wali tersebut, dia punya ilmu atau tidak. Saya punya pertanyaan yang pelik. قال الثاني أما أنا جيت أنظر وأرى وما قصدي أختبره. Satu orang lagi yang lain berkata, saya datang hanya penasaran aja, mau lihat, mau tahu seperti apa sih orang yang katanya wali. Saya bukan mau ngetes, cuma mau tahu aja. قال الشيخ عبد القادر أنا قصدته من أجل الله تقرب إلى الله ملآن بحسن الظن به رجاء أن يرحمني الله تبارك وتعالى فقصدته معظما محبا مواليا. Adapun Syekh Abdul Qadir Jailani berkata kepada mereka, adapun saya datang ziarah kepada wali ini semata-mata untuk mencari ridhonya Allah Ta'ala, dan saya berhusnudzan kepada wali tersebut bahwasanya saya dengan berkat wali ini bisa dekat kepada Allah Ta'ala. وبعد قليل دخل عليهم هذا الولي. Maka tidak lama kemudian datanglah wali tersebut, mereka berjumpa dengannya. فلما جلس قال يا ابن السقا جئت لتختبرني وتمتحنني. Maka berkata wali tersebut kepada orang pertama, engkau datang ingin menguji dan mengetes aku. مسائلك كذا وكذا وجوابها كذا كذا. Pertanyaanmu demikian dan jawabannya seperti ini. وما أظنك تموت على الملة. Dan sungguh pandanganku mengatakan bahwasanya engkau ini tidak meninggal di dalam Islam nantinya. والتفت إلى الثاني يقول أنت قلت تريد أن ترانا كيف نحن وما عندك اختبار كأني بك قد غرقت في الدنيا إلى شحمة أذنيك. Adapun engkau, wahai orang yang kedua, engkau datang bukan untuk menguji atau mengetes, hanya sekedar engkau ingin tahu siapa aku, maka aku sesungguhnya melihat masa depanmu seolah-olah engkau tenggelam dalam dunia hingga sampai ke telingamu. وأما أنت يا عبد القادر قصدتنا من أجل الله. Adapun engkau, wahai Abdul Qadir, engkau datang kepadaku semata-mata karena Allah. بأدب وتواضع وتعظيم ومحبة. Engkau datang dengan adab, dengan tawadhu, dengan pengtakziman, penghormatan, dan juga dengan kecintaan. فسترقى في مراد القرب من الله. Dan kelak engkau akan mencapai derajat yang tinggi di sisi Allah. وكأني بك في بغداد على كرسيك تتكلم بلسان حق تقول قدمي هذه على رقبة كل ولي لله. Dan aku melihat seolah-olah engkau di masa depanmu kelak di atas kursi dan singgasanamu engkau berkata bahwasanya telapak kakiku ini berada di atas setiap pundak wali-walinya Allah. وخرج القوم من الزيارة. Dan mereka pun juga orang itu pulang dari ziarah. فأما الأول فسلط الله عليه بعد سنين تعلق بامرأة نصرانية. Adapun orang yang pertama yang mau mengetes tadi, itu dijadikan hatinya memiliki kecintaan kepada seorang wanita non-muslim. خطبها من أهلها فأبوا إلا أن يتنصر. Dia melamar wanita non-muslim tersebut dari keluarganya, mereka tidak mau menerima lamarannya kecuali dengan dia masuk ke agama Nasrani. فحاول فلم يرضوا إلا بهذا الشرط.
diusahakan diminta, tetap mereka tidak ridho kecuali dengan syarat ini. حدثته نفسه شيطانه تنصر مدة وبعد ذلك رجع للإسلام. Maka dia pun berpikir, diganggu oleh syaitan, ya sudahlah aku murtad sesaat saja, nanti aku bisa balik lagi. وتنصر. Maka dia pun masuk ke dalam agama Nasrani. وأقام بينهم مدة وافتقر وتركوه ومات نصرانيا. Maka tidak lama setelah itu dia pun ditinggalkan, kemudian juga dalam keadaan hidup susah dan meninggal dalam keadaan Nasrani. حتى وجدوا صاحب هذا الذي كان معه في بيت ذاك الولي. Hingga dia mendapati sahabat beliau, temannya yang satu lagi itu yang dulu pernah berkumpul di rumah wali yang awal tadi. يقول من هذا المطروح في الطريق لا يأخذ أحد وهو ميت. Maka bertanya, siapa gerangan orang yang meninggal di tengah jalan ini, tidak ada seorang pun yang membawa dan mengurus jenazahnya. قالوا هذا فلان بن فلان. Dibilang ini adalah fulan bin fulan. فذكر اسمه. Maka dia pun ingat, oh ini yang dulu pernah datang. قال ما له هكذا. Ditanya kenapa dia bisa seperti ini. قالوا تنصر والنصارى رموه بعد أن افتقروا المسلمين ما رضوا يأخذونه. Maka dikatakan ini orang adalah masuk ke dalam agama Nasrani, kemudian setelah dia hidup susah, jatuh miskin, orang Nasrani pun juga meninggalkan dia, dan orang Muslimin pun juga tidak mau menerima dia. قال صدق الشيخ الذي كنا عنده هذا مات على غير الملة والعياذ بالله وأنا قدامي الغرق في الدنيا فولي القضاء وبقي سنين في القضاء فقال غرقت في الدنيا إلى شحم الأذنين. Maka orang tersebut berkata, betul Syekh wali tersebut yang dulu kita pernah ziarah kepada dia, betul kalau ini orang meninggal di luar agama Islam. Sebagaimana betul ucapan beliau bahwasanya aku tenggelam dalam dunia hingga sampai ke kupingku ini, sampai ke telingaku ini, dikarenakan dia menjadi seorang pejabat dan bergelimang harta hingga harta tersebut memenuhi hingga telinganya. وارتقت المراتب بسيدنا عبد القادر الجيلاني حتى وصل إلى القطبية في زمانه. Adapun Syekh Abdul Qadir Jailani naik derajat yang tinggi hingga menjadi pemimpin wali-wali yang ada di zamannya. وكان سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم يقول يأتيني البدوي الذي يبول على فخذه بصدق وجهه وإقبال فأوصله إلى الله بنظرة واحدة. Dahulu Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim berkata, apabila datang kepadaku seorang badui yang terbelakang kehidupannya, yang terbelakang pemikirannya, dia datang kepadaku dengan kesungguhan hati, dengan niat yang baik, maka aku sampaikan dia kepada Allah Ta'ala dalam sesaat saja. تعرضوا للنظرة في هذا المجمع. Maka di majlis dan perkumpulan ini carilah pandangan Allah tersebut. في هذه الساعة. Di saat yang mulia ini. لعلها تدرك الواحد منكم. Barangkali kita akan mendapatkan pandangan tersebut. تنقله من حاله. Yang akan memindahkan kita dari keadaan yang tidak baik kepada keadaan yang lebih تحوله baik. إلى كريم الحالة. Kepada sifat yang lebih baik. يخرج منا مجمعنا وهو يذوق معنى الصلة بالله. Hingga dia keluar dari majlis dan perkumpulan ini dan dia telah mencicipi makna hubungan dengan Allah. يذوق حلاوة الصلاة. Mencicipi manisnya salat. يذوق حلاوة التلاوة للقرآن. Mencicipi manisnya tilawatul Quran. يذوق سر الصلة بالنبي محمد. Dengan berkat majlis ini dia keluar mencicipi manisnya hubungan dengan Nabi Muhammad. يزداد إيمان في باقي أيام عمره. Bertambah keimanannya di dalam sisa-sisa harinya. حتى تأتي ساعة الوفاة على أحسن الأحوال وأجملها. Hingga tiba saat kematian orang tersebut, dia dalam keadaan yang paling terbaik, paling dekat dengan Allah. يحب لقاء الله ويحب الله لقاءه. Keadaan merindukan pertemuan dengan Allah dan Allah pun rindu untuk berjumpa dengannya. فيا ربي ثبتنا على الحق والهدى. Ya Allah, tetapkanlah kami dalam yang hak dan dalam hidayah. يا ربي اقبضنا على خير ملتي. Ya Rabb, cabutlah nyawa kami di dalam agama Islam. هذه الذكريات والأحوال والاجتماعات لها مبادئ تجمعنا. Ini perkumpulan dan hal yang kita laksanakan ini yang memiliki dasar-dasar yang mengumpulkan kita semuanya. ليس مجرد حضور وأناشيد والكلام وانصراف. Bukan hanya sekedar hadir, dengar qasidah dan kemudian kita pulang begitu saja. لكنها إيمان. Akan tetapi semuanya diawali dengan keimanan وصلة بالرحمن. dan juga hubungan yang erat dengan Allah ورابطة بسيد الأكوان. dan mempererat hubungan dengan Rasulullah ومنهاج نستبينه ونمشي عليه في الحياة. dan membawa pedoman perjalanan hidup yang kita jalani di dalam sisa umur kita, يحكم أقوالنا وأفعالنا. yang mana kita jadikan perjalanan hidup dan aturan tersebut sebagai pedoman dalam ucapan dan perbuatan kita ومعاملاتنا مع القريب والبعيد. dan juga
juga pedoman di dalam muamalah kita bersama orang yang dekat ataupun orang yang jauh dalam cara kita bersosialisasi. والله يجعل هذا السر والنور ثابت فيكم وفي أولادكم. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan sir ini, cahaya ini tetap ada dalam diri kita dan keluarga anak-anak kita semua. فإننا في كل سنة نفقد عدد من الذين ظهر فيهم هذا النور والسر والاستقامة على هذه الطريقة. Sesungguhnya kita dalam setiap tahunnya ini kita kehilangan daripada orang-orang yang memiliki cahaya ini di dalam hati dan sanubarinya makin tahun makin menghilang dan meredup. ويذهبون علينا واحد بعد الواحد. Satu demi satu hilang dan pergi meninggalkan kita. ويغيبون من بين ديارنا. Dan juga mereka pun juga keluar dari rumah kita dan meninggal dunia. ويغيبون في مجالسنا. Lenyap dari rumah kita dan dari majelis kita. فالله يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة. Allah Ta'ala merahmati mereka dan mengangkat derajat mereka semuanya di surga. وبعض الذين كانوا معنا في العام الماضي افتقدناهم هذه السنة. Dan orang yang kemarin tahun lalu ada bersama kita tahun ini pun juga kita kehilangan dengan wafatnya mereka. منهم السيد حسن بن عبد الله السوم عليه رحمة الله. Di antaranya adalah Sayyid Hasan bin Abdullah As-Sawm. وكم فقدنا من الأخيار هنا وهناك. Berapa banyak kita kehilangan daripada orang-orang yang baik di sini di sana. فالله يرحمهم ويخلف منهم وأمثالهم. Semoga Allah Ta'ala merahmati mereka dan Allah Ta'ala meneruskan menggantikan penerus mereka yang berjalan di jalan mereka. في ديارنا ومنازلنا. Di rumah kita, di lingkungan kita. وفي بلداننا وأوطاننا. Dan juga di negeri kita. أيها الجمع الكريم. Wahai orang-orang yang berkumpul di perkumpulan ينظر mulia. إليكم العلي العظيم. Sesungguhnya Allah Ta'ala sedang menatap kalian. فيطلع على ما في قلوبكم. Dan Allah Ta'ala meneliti apa yang ada di dalam hati kalian. فأروه خيرا. Maka perlihatkan hal-hal yang baik واعزموا على التقوى والاستقامة. dan bertekadlah untuk senantiasa takwa dan istiqamah. وجددوا توبتكم في المجمع. Dan marilah kita perbaharui taubat kita sekalian di perkumpulan ini. وأنيبوا إلى من يرانا ويسمع. Dan marilah bersama kita kembali kepada Allah yang Maha melihat dan mendengar kita saat ini. وتوسلوا بحبيبه المشفع. Dengan bertawassul kepada kekasih Allah sang pemberi syafaat. وأهل القدر الأرفع. Dan juga mereka orang-orang yang memiliki derajat tinggi di من sisinya. أهل بيته وصحابته. Baik dari keluarga dan sahabat Rasul. ومن آل بعلوي والعترة النبوية. Dan segenap dari keluarga Ba'alwi dan segenap keturunan Rasulullah. خصوصا سيدنا الفقيه المقدم. Terutama Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. وصاحب الذكرى الشيخ أبو بكر بن Dan سالم. juga yang kita rayakan haulnya Syekh Habib Bakar bin Salim. يا رب بهم المحبوبين إليك اجعلنا في المحبوبين Ya عنك. Allah, dengan berkat mereka dan segenap orang-orang yang cintai, jadikan kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang Engkau cintai. كل واحد منا تب عليه. Ya Allah, setiap individu dari yang hadir berikan dan limpahkan taubat-Mu atasnya. توبة نصوحة. Taubat yang sebenar-benarnya, لا تبقي إثما yang tidak menyisakan ولا تغادر سيئة tidak menyisakan daripada keburukan, إلا محتها من صحائفنا melainkan Engkau hapus dari lembaran-lembaran وتبدلت بفضلك إلى حسنة. dan semuanya Engkau ubah menjadi kebaikan. يا الله حققنا بالتوبة. Ya Allah, perbaiki kami hakikat taubat. إن الله يحب التوابين Sesungguhnya Engkau mencintai orang-orang yang ويحب bertaubat dan المتطهرين. mencintai orang-orang yang bersuci. ولقد جعل الله أولياءه رحمة للعباد. Sungguh Allah Ta'ala telah menjadikan para wali-walinya sebagai rahmat dan kasih sayangnya terhadap hamba. بهم يقبل توبتهم Dengan berkat para wali-wali tersebut Allah Ta'ala terima taubat وبهم mereka. يغفر زلتهم Dengan berkat mereka Allah Ta'ala mengampuni kesalahan وبهم mereka. يقضي حاجاتهم. Dengan berkat mereka Allah Ta'ala tunaikan hajat. فتوجهوا جميعا إلى الله Maka marilah bersama-sama kita bermunajat kepada Allah, واقصدوا وجه الله bermaksud dan menuju kepada ridha Allah. وتذللوا بين يدي الله Merendahlah di hadapan Allah. واسألوه مع أوليائه وملائكته وأصفيائه Menulislah kepada Allah bersama para malaikat dan para wali-walinya Allah. ونقول كما يقولون وما علمونا نستغفر الله العظيم. Dan kita berucap sekalian sebagaimana diajarkan bersama-sama ucapan Astaghfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو Alladzi la ilaha illa hu الحي القيوم al-hayyul qayyum. ونتوب إليه نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو Alladzi la ilaha illa hu الحي القيوم al-hayyul qayyum. ونتوب إليه نستغفر الله العظيم Astaghfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو
الذنوب والمعاصي والآثام بيننا وبين الله وبيننا وبين عباد الله ومن جميع ما يعلمه الله ونجدد إيماننا في المجمع مقتدين بهم. Marilah kita perbaharui iman kita dengan meneladani mereka. قائلين بقول النبي محمد Dengan mengucapkan apa yang diucapkan Nabi Muhammad. وأقوال أهل حضرته من المقربين. Dan ucapan orang-orang yang hadir di hadrah beliau dari para wali. أفضل الكلمات وأطيبها. Kalimat yang paling afdal, yang paling harum. وأعظمها عند الله. Yang paling agung di sisi Allah. وأثقلها في الميزان. Yang paling berat di timbangan Allah. كلمة التوحيد. Kalimat tauhid. مفتاح الجنة. Yang merupakan menjadi kunci surga. لا إله إلا الله. ويستشعر عند قولها التبعية. Dan kita membayangkan tatkala kita mengucapkan kalimat tersebut sebagai pengikut kepada Nabi Muhammad sebagaimana beliau mengucapkan. لخير البرية وأهل الحضرة العلية. Ikut kepada ucapan beliau dan juga para wali-wali Allah. ونقول بقولهم وكما قالوا في التبعية لهم نقول لا إله إلا الله. قدم إلى بعض المدن الكبيرة سيدنا علي بن موسى الرضا. Tatkala Sayyidina Ali Ridha bin Musa al-Kadhim beliau datang ke suatu negeri, خرج يتلقاه أهل البلد. maka datanglah orang-orang penghuni kota tersebut menyambut beliau. وكان متطفل السن يغطي وجهه. Beliau memakai toilesan sorban yang menutupi wajah beliau. فاستوقفوه. Hadang oleh para ulama-ulamanya tatkala akan masuk ke dalam suatu negeri mereka menanti. طلبوا أن يحدثهم بحديث عن آبائه. Para ulama-ulama tersebut mereka meminta kepada Imam Ali Ridha untuk membawakan suatu hadis yang tersambung melalui ayah dan leluhurnya. فابتدأ يحدثهم. Maka dia pun memulai menceritakan hadis tersebut. فكتبت من المحابر 20,000 محبرة كانوا حاضرين بمحابرهم وأقلامهم. Dikatakan bahwasanya disebutkan dalam sejarah bahwa orang yang hadir yang mencatat dari para ahli hadis tersebut adalah lebih kurang 20.000 ahli hadis. قال حدثني أبي موسى القاضي. Beliau berkata, aku diceritakan dibawakan hadis ini dari ayahku Musa قال al-Kadhim. حدثني أبي جعفر الصادق. Musa al-Kadhim berkata bahwasanya aku diceritakan oleh ayahku Ja'far قال Shadiq. حدثني أبي علي زين العابدين. Dia berkata bahwasanya aku diceritakan oleh ayahku Zainal قال Abidin. حدثنا أبي الحسين. Diceritakan bahwasanya aku mendapatkan dari ayahku قال Al-Husain. حدثنا أبي علي بن أبي طالب. Dia mendapatkan daripada ayahku Ali bin Abi Thalib. قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dia berkata aku diceritakan oleh Rasulullah. عن جبريل. Rasul mengatakan عن mendengar ميكائيل. dari malaikat عن Mikail, الله عز وجل mendengar dari Allah Ta'ala أنه قال bahwasanya Allah Ta'ala لا إله إلا الله حصني. La ilaha illallah adalah bentengku. فمن قال لا إله إلا الله دخل حصني. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah maka dia telah masuk dalam bentengku. ومن دخل حصني أمين من عذابي. Barang siapa yang masuk di dalam bentengku maka dia aman, selamat dari azabku. ولما سمع بعض العلماء السند قال هذا سند لو قرئ على مجنون لأفاق. Sebagian para ulama yang mendengar sanad hadis ini mengatakan seandainya sanad hadis ini dibacakan kepada orang yang gila maka dia akan langsung sembuh. وكان بعض الحاضرين لديه مجنون في البيت. Di antara orang yang hadir kebetulan ada keluarganya yang terganggu kejiwaannya. خرج مباشرة فقرأه عليه فأفاق ورجع إليه عبد. Maka langsung dia pulang membacakan sanad hadis tersebut kepada keluarganya yang terganggu jiwanya itu maka langsung sembuh saat itu juga. وروى الإمام أحمد في مسنده Imam Ahmad bin Hanbal meriwayatkan di dalam musnadnya أنه قال لجماعة من أصحابه هل بينكم غيركم يعني من المشركين واليهود قالوا لا. bahwasanya Nabi Muhammad bersama sahabat-sahabatnya tatkala berkumpul bertanya kepada mereka apakah ada di antara kalian orang-orang selain kita dari kaum musyrikin ikut hadir gak bersama kita saat ini? Mereka menjawab tidak.
لقنهم بالذكر وقال ارفعوا أيديكم وقولوا لا إله إلا الله. Maka Nabi Muhammad pun mentalkinkan kepada mereka kalimat tauhid tersebut dan mengucapkan la ilaha illallah 3 مرات. sebanyak 3 kali. ثم بشرهم أن الله قد غفر لكم. Kemudian beliau mengatakan setelah diikuti oleh para sahabat bahwa Allah telah mengampuni kalian semua. Ya Rabbi ighfir lana kama ghafarta lahum. Ya Allah, ampunilah kita semua sebagaimana Engkau telah mengampuni mereka para sahabat. Wa narudduha rabi'an. Dan kembalikanlah kami ke rumah kami dalam keadaan Kau ridha. Ana qulu la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi kulli lahzatin abada. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اكتبنا في المقبولين أجمعين وفي الموصولين يا أرحم الراحمين، وأصلح أحوال أهل إندونيسيا والمسلمين. ادفع البلاء عن أهل الشام وعن أهل اليمن وعن أهل الشرق وعن أهل الغرب من أهل لا إله إلا الله بحق لا إله إلا الله. ومن جاءنا بلا إله إلا الله وأهل لا إله إلا الله اكشف الكرب عن أهل لا إله إلا الله. ادفع البلاء عن أهل لا إله إلا الله. انظر إلينا نظرة تزيل العنى عنا وتدني المنى منا، وكل الهنا نعطى في كل حين. اجزي السيد محسن بن عيدروس الحامد خير الجزاء على ما قام به، وضاعف له الهبات وأهله وأعمامه وأبناء أعمامه وقاربه والمساعدين له والحاضرين في هذا المجمع. اللهم اكتب لنا التوفيق التام واكتب لنا كمال حسن الختام. نسألك حسن الخاتمة عند الموت. نسألك حسن الخاتمة عند الموت. نسألك حسن الخاتمة عند الموت. نسألك أن تختم كلامنا من الدنيا بلا إله إلا الله، وأن تحشرنا في زمرتكم مليالها وأنت راض عنا يا الله. واشف مرضاهم وعاف مبتلاهم واقض حاجاتهم وبلغهم أمنياتهم في كل ما يرضيك ظاهرا وباطنا. أصلح لنا ولهم ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا الله. نسألك خير هذا العام الذي أقبل. اللهم اجعلها سنة فرج للمسلمين وصلاح للمسلمين وجمع لشمل المسلمين ودفع للبلاء عن جميع المؤمنين يا رب العالمين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين، من لنا ولعبادك هؤلاء في الدنيا وعند الموت وفي البرزخ والآخرة. إلى من نلتجي بمن نقصد؟ ما لنا غيرك يا الله. جد بالفضل علينا يا الله. ارحمنا برحمتك الواسعة يا الله. أصلح لنا الشأن كله يا الله. ثبتنا على ما تحب. لا تزعزع الإيمان في قلوبنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. وهب لنا من لدنك رحمة. وهب لنا من لدنك رحمة. وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. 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 إنك لا تخلف الميعاد. بيض وجوهنا إذا اسودت وجوه العصاة. أعطنا كتبنا بأيماننا. رجح موازين حسناتنا. أوردنا على حوض النبي المورود.
أوردنا على حوض النبي المورود واسقنا منه شرابا لا نظمى بعده أبدا، وادخلنا معه جنانك مع السابقين من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب، يا مجيب الدعاء، يا من لا يخيب الرجاء، يا رب الأرض والسماء، يا أرحم الراحمين.